Choro parpiklo, nanglitum lapu-an keklem asai keme pen apot. Lapen nanglitum keklem asai keme pen apotsi, lapen ilitum keklem asai keme pen apotsi, pini the pharo isi angbong pen, kethe an ke ilitum chunik longlo. Lasi sir neli ning aklong pensi nangliphan nangchoro parpiklo, chorolo, nangli keklem asai mepiklo. Lapen apotsi neli ning aklong pensi nangliphan choro parpiklo. Thank you so much, sir. You did well. And we did well, sir. Ilitum keklem asai mepiklo, lapen nangli keklem asai mepiklo. Lapen lapuson athak le itum matha ponbomlonang, klem ponbomlonang, sai keme le klem ponbomlonang. Anlo le purang ilitum Karbi hijan support seroipo. Pini neli theklonglo, Karbi atum aning karong theklonglo. Pini neli theklonglo, Karbi atum aning kethe theklonglo. Pi apotsi aning kethe theklong ma le purang te CEM Tuliram Ronghang dopik ke ilitum thangnat kesung ta confidence. La-ansi neli theklonglo. Lasi pini neli nangliphan choro parpiklo sir, nangli keklem asai mepiklo. Kardom viewers, nanglitum kadokave aphan sitame neli ning aklong pen kero pi parpiklo. Choro parpiklo, nanglitum lapu-an keklem asai keme pen apot. Lapen nanglitum keklem asai keme pen apotsi, lapen ilitum keklem asai keme pen apotsi, pini the pharo isi angbong pen, kethe an ke ilitum chunik longlo. Labangso athe ilitum chomesen theklonglo. Labangso athe kecho abangphutin ta cholonglo lapen ilitum chethak longlo. Neli pi aphansi pudam, chinilo ma? Neli kipudam athe ke lahelo, ilitum eviction longlo. Ilitum phan pharo eviction nangji angbong pen, ephan an ke itum eviction longlo. Lasi pini eviction nangji adim dopiklang sitame itum kechunpon, ethe abang itum chunpon, elong abang itum chunponlo. Lasi pini neli halangtum aphan choro parpikji, athe alangtum ka protester atum le ave, ili putang te itum koson anta chunchidetji. Lasi neli pini protester atum aphan neli choro tung. Protester atum aphan anta neli choro tung. Lasi pini neli choro anut pen anut choro tung. Pi aphansi neli pudam, neli pudam neli labangso clips nangtum langpon ik tha. Labangso clips ke lake Kheroni along mate PGR VGR, sorry. Labangso clips ke lake Sankhupangshu alongle lapusonsi eviction klemdam pen. Labangso eviction keklemdam pen apotsi pini apor ilitum lapusonsi athe cholonglo. Lapen kadokave Karbi Anglong arat an tame ning sam. Lasi pini neli ta ning kangsam chepaklang unji lapen ning karong chepaklang unji. Lapen lake choro pi pajir tung. Lasi pini neli team pho atum aphan neli choro tung. Pini neli team pho aphan choro tung. Number isi neli choro tung. Lake KSA atum aphan. KSA atum alangtum kachipiduk pensi pini ilitum aplong lapuson itum aphan ethe ke nangpachini dong. Nang anu lipura te 15 February 2024. Labangso clips nangtum lapon. Labangso clips ke lake anut kaprek kali, nangli pen lapen neli ke le kachesong kali, bonta Karbi atum amen pensi alangli chesong, mate alangtum chesong. Areng aku ta sunanglo, aphu along a-video sesenlo, tebon sitame alangtum chesongpon. Lapusi neli alangtum aphan KSA do-an aphan sitame neli alangtum aphan choro tung. Nanglitum akachesong pen ajoinesi pini nelitum aphan lapuson athe kemesen chulik long pen apot choro parpiklo KSA team atum. Nelitum aphan ning nangpirun pen apot, nangtum labangso eviction akam nelitum aphan nangklem pen apot. Lapen ako adunthu neli choro pon ingtung. Lake number hini, labangso clips nangtum lapon ik tha. Lake labangso clips ke lake chiklo jon throk dam-etlo, tebon sitame haladak kechesong pen atum lapusonsi council along memorandum kipidamji pu, PGR VGR alongle eviction nangji pu alam pen apot memorandum kipidamji pu aphan kedamji aphan dam. Tebon sitame halabangso kedam un ahut sitame pini eviction nangji pu pen ajoksi alangtum dam. Lapen apotsi pini halangtum kachesong pen apotsi ilitum labangso eviction abangke, mate Sarthe Phangcho alongle along itum eviction abangke long. Lapen apotsi choro parpiklo. Lapen apot number kethom, pini political parties do-an chipupe pinsi pini PGR VGR aphan kechesongpon. Lapen apotsi alangtum nangpheresi, council aso nangpheresi, pini ilitum aphan labangso awar sai itum aphan nangdengpon. Lasi pini neli choro parpiklo alangtum aphan. Komane political leaders atum lapusonsi amethang atangka poisa chepakhorot pen lapusonsi ilitum along lang abong kachonam ave aphan ta lang abong ta nangli nangpidun, lapen ke lapusonsi kesang along tin, lapusonsi mic ke-en nangji, lapen box ke-en nangji, sound system, lapen ke sound system aphan sitame alangtum ka-donate pidun pen apotsi itum longlo. Lasi pini neli political leaders atum aphan tame choro parpiklo. Nanglitum ilitum Karbi atum aphan kachingpon pen apot, itum Karbi methang aphan kachingpon pen apotsi pini ilitum aphan lapu-an nangkachetongdun pen apot choro parpilo. Lake nanglitum keklem lapen ilitum keklem apotsi pini labangso athe abangke itum chudik lo. Lapen apot abangke number phli neli choro ingtung. Pini apor lapusonsi neli number phli kachoro ingtung ke lake public atum aphan. Public atum, mate kadokave a-public atum aphan, mate rat aso atum aphan neli choro ingtung. Komane abangke lapusonsi edon pen inut pusitame nangdunji kachesong along an. Lapen komane ke lapusonsi edon pen banghini sitame nangdunji, bike ajangthu nangkachethai, gari ajangthu nangkachethai, lapen lapusonsi prekjam prekjam akecho nangji, lapen kejun nangji alang aphan anta alangtum chevan. Lapen apot neli choro parpik, lapen menang ana youngster atum, lapen kethe keding arisomar atum sitame vanglo. Lapen menang ana risomar atum aphan ke api apusi nangchetoidun sesen. No, dunon klemnon, asai keme klemnon, Karbi tangte Karbi chelang nangji lapen cherai nangji pu pen apotsi nangchetoidun sesen. Lapen alangtum aphan khang kepin pen nangpatun pen apot choro parpiklo neli rat atum aphan. Lapen apot ave neli number, last number neli choro ingtung, number pho kechok. YouTubers lapen ke pherangke atum aphan sitame neli choro ingtung. YouTubers, media atum pini apor media along lapuson kepajui jam pen apot, pini pahiringdet lapen palinglang hir pen apotsi pini apor ilitum along labangso eviction ke itum longlo. Lasi pini neli laso pho atum aphansi choro pon, jasemet choro ponlo. Pini all Karbi Anglong arat atum aphan sitame choro parpiklo jasemet pen, lapen song pho atum aphan sitame neli choro parpik. Lasi pini a-video along neli lastly kerodam atum helo CM Tuliram Ronghang. CM Tuliram Ronghang asai keklem mepiklo. Lapen apotsi neli choro parpiklo alangli ilitum aphan kachingpon pen apot, lapen ke ilitum Karbi akhei atum aphan kachingpon pen apot, Sarthe Phangcho along neli along eviction lomdet pen apot choro parpiklo. Lapuson thaksi neli choro pi kangtung alangli risangho atum aphan, mate Team Karbi Anglong atum aphan, alanglitum aphan neli choro ingtung. Alanglitum akeme lapen asai keme keklem pen ajoksi pini eviction longlo. Lapen apotsi neli choro parpiklo. Apotsi neli la top five list along neli amen vanvedet ma, CM amen vanvedet ma. Nangde neli methang jongjong specially pensi neli ro ingtung lapen choro ingtung. Lasi sir neli ning aklong pensi nangliphan choro parpiklo. Chorolo, nangli keklem asai mepiklo. Lapen apotsi neli ning aklong pensi nangliphan choro parpiklo. Thank you so much, sir. You did well. And we did well, sir. Itum keklem asai mepiklo lapen nangli keklem asai mepiklo. Lapen lapuson athak le itum matha pon bomlonang, klem pon bomlonang, sai keme le klem pon bomlonang. Anlo le pini itum Karbi hijan support serai. Pini neli theklonglo, Karbi atum aning karong theklonglo. Pini neli theklonglo, Karbi atum aning kethe theklonglo. Apotsi aning kethe theklong ma le putangte CM Tuliram Ronghang dok tiki ilitum thangnat kesung dam confidence. La-ansi neli theklonglo. Lasi pini neli nangliphan choro parpiklo sir, nangli keklem asai mepiklo. Lasi pini a-video ke neli kero pi parpiklo. Nanglitum la team pho atum mate list pho along kedo atum aphan, nangtum aphan choro parpiklo. Lapen apot ta number isi lake specially neli sir aphansi choro parpiklo. Nanglitum kadokave Karbi Anglong arat atum aphan an sitame kachoro pi pensi neli lamthe sitame ripik chiklo. Hello.